Дам сырдзыдон афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Маратмӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Нӕ фӕстаг цӕмӕ цӕуы, уый базыдтам. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин фехъусын кодта, пенсион реформӕмӕ цы цӕстӕй кӕсы, уый тыххӕй. Хӕст у йӕ фӕрогдӕр кӕныны хъуыдыйыл. Ӕлбегаты Зелимӕн ӕмӕ Сланты Арсенӕн дӕр сӕ хъысмӕт кӕд искуы бӕлвырд уаид. Абон сын тӕрхонхӕссинаг уыдысты ӕмӕ та дзы ницы рауад. Азымджынӕй баззайдзысты ӕви нӕ, уый бӕрӕг нӕу. Цӕмӕй чиныг бакӕсай, уый тыххӕй уал ӕй ссарын хъӕуы. Ахӕм акци ӕрхъуыды кодта Датцеты Аннӕ. Йӕ хъуыдыйыл фӕхӕст сты иннӕтӕ дӕр ӕмӕ хъазт йӕ тӕмӕны бацыд. Абон нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин фехъусын кодта йӕ хъуыдытӕ пенсион реформӕйы тыххӕй. Йӕ ныхас ын ӕвдыстой федералон телеканалты. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕппӕты сӕйрагдӕрыл нымайы ногдзинӕдтӕ адӕмыл ӕвзӕрырдӕм куыд нӕ фӕзыной, ууыл бакусын. Афтӕ сылгоймӕгтӕ пенсимӕ цӕудзысты аст нӕ, фӕлӕ фондз азы фӕстӕдӕр, ома 60 аздзыдӕй. Нӕлгоймӕгтӕн сӕ хъул сах нӕ абадт. Пенси сын фидын райдайдзысты 65 аздзыдӕй. Бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕ пенсимӕ цӕудзысты раздӕр. Кӕд сылгоймагӕн ӕртӕ сывӕллоны ис, уӕд пенсимӕ цӕудзӕн, куыд ӕмбӕлы, уымӕй 3 азы раздӕр. Кӕд ын фондз кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны ис, уӕд та 50 аздзыдӕй. Пенсион кармӕ хӕстӕг кусджыты сӕ бынӕттӕй чи уӕгъд кӕна, кӕнӕ сӕ уыцы кары куыстмӕ чи нӕ иса, уыдон хъуамӕ ӕфхӕрд цӕуой административон кӕнӕ уголовон хъуыддагӕй, загъта Владимир Путин. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта ӕгуыст адӕмы фиддонтыл. Бахаста, пенсион кармӕ хӕстӕг адӕмӕй куыст кӕмӕн нӕй, уыдонӕн фиддоны бӕрц фӕфылдӕр кӕныны хъӕппӕрис. 2010 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ суыдзӕн 211 200 сомы. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ма пенсион реформӕйы кӕронмӕ ӕппӕт льготӕтӕ дӕр хъуамӕ сӕ тыхы уой, се хсӕн исбон ӕмӕ зӕххӕн льготӕтӕ. Сылгоймӕгтӕ сӕ пайда кӕндзысты 55, нӕлгоймӕгтӕ та 60 азы сыл куы сыххӕст уа, уӕд. Пенсисджытӕн бар уыдзӕн бынӕттон льготӕтӕй дӕр пайда кӕнынӕн, ома ӕхсӕнадон транспортыл лӕвар цӕуынӕн, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн, цӕрӕнуӕтты бындурон цалцӕгӕн, газӕн, хостӕ ӕлхӕнынӕн, къаддӕр фидынӕн. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав кусӕг балцы ис Мӕскуыйы. Уым фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодецимӕ. Ӕрдзырдтой стадион «Спартак» ногӕй рацаразыны тыххӕй. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны бирӕ курдиатджын спортсментӕ ис. Цӕмӕй сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисой, уый тыххӕй сын хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын, уӕлдайдӕр футболӕй хъазын чи уарзы, уыдонӕн. Стадион «Спартак» арӕзт ӕрцыд 1961 азы. Уӕдӕй нырмӕ ӕрцыд кӕлӕддзаг уавӕрмӕ. Хъӕуы йӕм базилын. Ног футболон фӕз райтауын, къултӕ сфидар кӕнын, бандӕттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ рухс бауадзын. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзуры. Йӕ хъуыдытӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн, стӕй та хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевӕн. Уый фӕстӕ бӕрнон кусджытӕ бабар кодтой арӕзтадон проекттыл бакусын. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды ныхас кодтой Аланийы дзуарӕфтыды 1100 азы бонмӕ кадджын мадзӕлтты тыххӕй. Йӕ сӕйраг амидингӕнӕг у Ольга Голодец. Бӕрӕг ӕй кӕндзысты 2021 азы. Ӕхсӕнад цы дыууӕ ӕфсӕддоны уголовон хъуыддаг банкъуысын кодта, уый фӕдыл ныр дӕр ма тӕрхон нӕ рахастой. Абон сын хъуамӕ стӕрхон кодтаиккой, фӕлӕ та дзы цӕмӕдӕр гӕсгӕ ницы рауад. Процессы архайджыты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕудзӕн 35 августы райсомы 10 сахатмӕ. Азымджынты бартӕ хъахъхъӕнджытӕ ракуырдтой тӕрхон ноджы дарддӕр ӕмгъуыдмӕ ахӕссын, уымӕн ӕмӕ Ӕлбегаты бинонтыл ӕрцыд зиан. Йе фснайыны бон раст 35 августмӕ цӕуы. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр уал дыууӕ быцӕугӕнӕг фарсы сӕ рӕстдзинад кӕй бӕлвырд кодтой тӕрхонгӕнджыты цур. Азымдарджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц. Сланты Арсенӕй домынц 2 азы дзырдӕй тӕрхон. Ӕлбегаты Зелимӕн та 3.5 азы. Уымӕй уӕлдай ма сӕ дыууӕтӕн дӕр сӕ ӕфсӕддон цинтӕ сисын, ӕфсады кусыны бар сын байсын. Уӕдӕ лӕппуты бартӕ хъахъхъӕнджытӕ та домынц ӕфсӕддонты суӕгъд кӕнын. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ сын сӕ аххос. куыд нымайынц, афтӕмӕй нӕ рабӕрӕг кодтой. Ӕппӕт ацы слестгӕнӕн ӕмӕ тӕрхоны мадзӕлттӕ та, дам, иууылдӕр арӕзт сты иннӕ ахӕм ӕфсӕддонтӕн дӕнцӕгӕн. Лӕппутӕ дӕр сӕхи аххосджыныл нӕ нымайынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй сын сӕ хъуыддагмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕркӕсой. Ӕлбегаты Зелимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, слестгӕнджытӕ хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр цӕй мидӕг ис, уый раиртасын ӕппындӕр нӕ фӕндыд. Лӕппуты курдиӕттӕ та сӕм уӕвгӕ дӕр хъуысты не сты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ӕфсӕддонты адвокаттӕ дӕр. Катрис ӕмӕ Патрик ӕвдисӕнтӕ цӕмӕн уыдысты, уыцы радзуринӕгтӕ ӕппыныдзух алыхуызон фӕлхатт кӕнынц. Зайнудинов та йӕхӕдӕг загъта, барвӕндонӕй кӕй нӕ фӕаххосджын кодта лӕппуты, фӕлӕ батальоны командӕгӕнӕджы уынаффӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр фыццагау тынг лӕмбынӕг кӕсынц тӕрхоны цыдмӕ. Адӕм тыхсынц, не мбарынц слестгӕнджытӕ ӕмӕ тӕрхоны ахӕм ӕбӕрнон ахаст ӕфсӕддонтӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты тагъд рӕстӕджы байгом кӕндзысты ӕфсӕддон кафедрӕ. Сентябры Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад сараздзӕн ӕфсӕддон коллеги. Уым фехъусын кӕндзысты, кафедрӕтӕ цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕзындзысты, уый. Нырма уал хыгъды ис ӕхсӕз уӕлдӕр скъолайы, се хсӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Июны Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады къамис ӕркаст Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уавӕртӕм. Ныртӕккӕ ӕфсӕддон кафедрӕтӕ Уӕрӕсейы 87 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ис. Министерствой обороны нӕмӕ ка рбацудӕнцӕ, етӕ фембалдӕнцӕ нӕ университети хецауади хӕццӕ дӕр, ректори хӕццӕ, Огъуати Алани хӕццӕ, университети президенти хӕццӕ, Мӕхӕмӕтти Ахурбеги хӕццӕ ӕма бадзубанди кодтонцӕ, ци гъуддӕгутӕ ма искӕнун гъӕуй, цӕмӕй военный кафедрӕ игонд уа, уой туххӕй. Чи зӕгъун гъӕуй уой, ӕма университети уой разӕй куста военный кафедрӕ. Нури бонмӕ мах ӕнгъӕл кӕсӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ ечи военный кафедрӕ байгом уа. Иуӕй-иу бӕстыхӕйтты хицӕуттӕ сӕ агъуыстыты ддаг бакаст сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ кӕй аивынц, уымӕн ӕвдисӕн арӕх вӕййӕм. Афтӕмӕй та уый закъонмӕ гӕсгӕ кӕнӕн нӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сидынц закъонхалджыты карздӕрӕй ӕфхӕрынмӕ. Иварты бӕрц та хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Цымӕ цас карз ӕфхӕрд бауромдзӕн чъиллон адӕймаджы ӕнӕсӕрфат митӕ кӕнынӕй? Дзуапп агуырдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Сабырдзинады проспект Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты уарзондӕр бынат кӕй у, уыимӕ алчи сразы уыдзӕн. Сӕрдыгон дзы уӕлдай фылдӕр адӕм вӕййы. Кусгӕ боны фӕстӕ чи йӕ фӕллад фӕуадзы, чи та йӕ зонгӕтимӕ фембӕлы. Къахвӕндӕгтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у. Фӕлӕ адӕм кӕм фӕрацу-бацу кӕнынц, уыцы фӕзуӕттӕ машинӕтӕй байдзаг вӕййынц. Афтӕмӕй фыдуынд кӕнынц лӕууӕн бынӕтты рӕсугъддзинад. Архитекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарста рагӕй лыггӕнинаг у. Ацы бӕстыхай проспектмӕ баххӕссӕн уаид, ис ӕм базилӕн ӕмӕ дзы къахвӕндӕгтӕ скӕнын, быру дарддӕр тигъы онг ахӕссын ӕмӕ дзы сӕрдыгон бынат саразын, ис дзы цалдӕр хӕрӕндон байгом кӕнын. Архитектортӕ зӕгъынц, фистӕгцӕуджытӕн фӕндӕгтӕ канд машинӕтӕ нӕ бацахсынц, фӕлӕ ма сӕ фарсмӕ цы бӕстыхӕйттӕ саразынц, уыдон. Азӕй-азмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕны. Уыимӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ фехалын раст нӕ уыдзӕн. Уӕвгӕ сӕ фылдӕр пайдайаг сты, стӕй нӕ горӕт дӕр аив кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы аивдзинадыл фӕзыны йӕ сыгъдӕгдзинад дӕр. Ацы хъуыддаджы та закъоны сӕрты арӕхдӕр ахизынц дуканиты хицӕуттӕ. Сӕ бырон хъӕугӕ бынатмӕ нӕ бахӕссынц, уый тыххӕй та сӕ ивар кӕнынц. Хицӕн адӕймӕгты фӕивар кӕнынц 3000 сомӕй 5000 сомы онг, бӕрнон адӕмы бахъӕуы 10 000 сомӕй 15 000 сомы онг бафидын, юридикон организациты та 20 000 сомӕй 50 000 сомы онг. Уӕд ачи бон нӕ нӕ косгутӕ уже фулдӕр рӕстӕг исафунцӕ, цӕмӕй се ронцӕ кӕмидӕр ма ес мусортӕ. Мӕнӕ кӕчи ачи бон чи фӕйдтан, кӕчи бунӕттӕ, етӕ бонӕй-бонмӕ минкъийдӕргӕнгӕ цӕунцӕ, ма ибӕл мах дӕр архайӕн, цӕмӕй нӕ исони бон уа рӕсугъддӕр ӕма цӕмӕй адӕм балдӕронцӕ, ӕндӕмӕ хӕссӕн нӕййес мусор, фал ӕй хӕссун гъӕуй кӕмидӕр алли алли рауӕн дӕр ес ивӕрд контейнертӕ ма сӕ уордӕмӕ хӕссун гъӕуй. Уой цӕмӕй адӕм балдӕронцӕ, уобӕл архайӕн мах. Закъонхалджыты сбӕрӕг кӕныны тыххӕй администрацийы кусджытӕ рейдтӕ ӕрвылбон аразынц. Райсомы фондз сахатӕй суанг изӕрмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. Горӕт фӕсыгъдӕгдӕр. А какое это преступление? Нарушение административного. То, что мы выкопали, хотим вывести. Вы же видите, что кто-то Нельзя выкопал. складировать мусор на улице. Так мы не складировали. Горӕты администрацийы кусджытӕ сидынц, цӕмӕй алчидӕр сыгъдӕгдзинады домӕнтӕм бӕрнондӕр цӕстӕй кӕса. Хъыгагӕн, адӕм сахуыр сты сӕ хъуыддӕгтӕ ӕнӕфӕрсгӕйӕ кӕнын. Ныртӕккӕ ӕрмӕст сыгъдӕгдзинадыл ныхас нӕ цӕуы. Иуӕй-иутӕ барӕй сӕттынц бандӕттӕ, брондӕттӕ, спортивон гӕрзтӕ. Кӕд ӕмӕ адӕмы пайдайӕн ӕмӕ удӕнцойӕн конд уыдысты, уӕддӕр. Арӕх куыд рауайы, горӕты цӕрджыты курдиӕттӕ хынцгӕйӕ горӕты администрацийы уӕнгтӕ бакусынц ӕмӕ саив кӕнынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Сӕвӕрынц дзы хъӕугӕ гӕрзтӕ, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сӕ цавӕрдӕр къулбадджытӕ фехалынц ӕмӕ асӕттынц. Ӕмӕ та ногӕй адӕм хъаст кӕнынц. Горӕты бюджет та ӕнӕкӕрон нӕу. Алцыдӕр сног кӕныны фадат нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ закъон чи халы, уыдон ӕфхӕрд куы ййафой, уый раст у. Пелиты Сабина, Джиголаты Карина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры районы фарон цы таладон сарӕзтой, уый фӕрӕстмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ног аз нӕ республикӕйы алыхуызон бӕлӕсты бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн. Раздӕр-иу цы бӕлӕсты хуызтӕ нӕ фӕкодта, уыдон Цӕгат Ирыстонмӕ ӕндӕр рӕттӕй ластой. Уӕлдай хӕрдзтӕ ӕмӕ рӕстӕгсафӕнтӕ. Хорз ӕмӕ нӕхимӕ фӕзындис ныр ахӕм ран. Таладоны бӕлӕсты сыфтӕртӕ кӕм ӕмӕ кӕд сыбар-сыбур кӕндзысты, уый та уын ныртӕккӕ нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн. Ацы рӕсугъд рӕгътыл дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ нӕ фендзынӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбынат кодтой тулдз ӕмӕ уис бӕлӕстӕ ӕмӕ ӕхсӕлытӕ. Ӕдӕппӕтӕй зайӕгойты дӕсхуызы. Таладоны зайын кӕнынц куыд аивгӕнӕн цъӕхфӕлыстӕ, афтӕ нӕ республикӕйы чи зайы, ахӕм бӕлӕстӕ. Фатхъӕд, кӕрз ӕмӕ гледичиятӕ. Алагиры районы таладон сарӕзтой экологийы азы фӕлгӕты. Уыцы рӕстӕгмӕ стыр куыст бакодтой. Фӕзуат сыгъдӕг кодтой къутӕртӕ ӕмӕ хӕмпӕлкӕрдӕгӕй, бауагътой йӕм коммуникацитӕ, дон, электрон тых, сарӕзтой хъӕрмуаттӕ. Тынг нӕпайда къутӕртӕ дзы зади, адон иуылдӕр цыдысты хафт, ӕфснайд. Мӕ уынут, мӕнӕ абон цыдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ нӕм ис. Ӕмӕ дарддӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй уыцы сгуыхтдзинӕдтӕ фылдӕр кӕной. Мӕ кӕмӕдӕр нӕ сыхӕгтӕм ма кӕсӕм, фӕлӕ цӕмӕй нӕхи гыцъыл республикӕйы уа алцыдӕр. Талатӕм ӕппынӕдзух хъӕуы зилын, дон сыл фӕкӕнынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ мӕр дӕр хъуамӕ фӕлмӕн уа. Уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕст ацы аз зӕхх фондз хатты барывтой. Ацы талабӕлӕстӕм мах афӕдзы дӕргъы хъуамӕ ӕхсӕз хатты базилӕм. Сӕйрагдӕр у, ӕмӕ сыл гербицидтӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ спайда кӕнӕм гербицидтӕй, цӕмӕй кӕрдӕг ма хӕрдмӕ ма цӕуа, уый тыххӕй. Стӕй уӕд ма донхъуаг куы вӕййынц, уӕд сыл дон дӕр пырх кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕ донӕй тынг зын у. Стӕй уӕд сӕ фылдӕр фӕкӕнӕм уыцы куыстытӕ тӕвдбонты куы вӕййы, уӕд. Нырма уал талатӕ хӕрзгыццыл сты, фӕлӕ цалдӕр мӕймӕ сырӕздзысты. Фидӕн уалдзӕджы та сӕ уӕй кӕнӕн дӕр уыдзӕн. Талатӕй саив кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ, парктӕ, сквертӕ дӕр. Хорз хъӕдӕрмӕгӕн чи бӕззы, уыцы бӕлӕсты хуызтӕ та республикӕйы хъӕды фонды фӕфылдӕр кӕндзысты. Фидӕны ацы таладон Цӕгат Кавказы хъуамӕ суа ӕппӕты стырдӕр. Сӕ продукци нӕ республикӕйы фаг дӕр уыдзӕн, уӕй йӕ кӕндзысты сыхаг регионтӕн дӕр. Куыстуат фӕнд кӕны административон бӕстыхӕйттӕ саразын, техникӕйӕн саратӕ. Сӕйрагдӕр та, мыггаг кӕм дардзысты, ахӕм агъуыстытӕ. Уым сӕ дардзысты ӕмбӕлгӕ температурӕ ӕмӕ уымӕлады. Уӕд хъӕдты хъӕздыгдзинадыл ӕнцондӕр бакусӕн уыдзӕн. Бӕлӕсты хуызтӕ та кӕндзысты фылдӕр ӕмӕ парахатдӕр. Фадат уыдзӕн мыггӕгты фонд саразын дӕр. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Гапуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рох технологитӕ сног кӕнын Цӕгат Ирыстоны электрон хызӕджы компанийы хъӕппӕрисӕй байгом кодтой ног лаборатори. Цалцӕг дзы кӕндзысты зӕронд прибортӕ. Лабораторийӕн уал сарӕзтой презентаци. Равдыстой дзы, куыд кусдзысты, уый, цӕмӕй пайда кӕндзысты, рагон кусӕнгӕрзтимӕ куыд архайын хъӕуы ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг информаци. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм лабораторийы бирӕ ногдзинӕдтӕ уыдзӕн. Куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй йӕ гӕнӕнтӕ фаг сты афӕдзмӕ 18 мины приборты цалцӕг кӕнынӕн. Цӕгат Кавказы ахӕм куыстуат у иунӕг. Лабораторийы специалисттӕ ӕххуыс кӕндзысты Кавказы республикӕтӕн. Уӕвгӕ, иунӕг у. Дзӕуджыхъӕуы та йӕ уымӕн байгом кодтой ӕмӕ дзы хуыздӕр уавӕртӕ кӕй ис, йӕ географион бынат дӕр хорз у. Ныр сӕ сӕ аразинӕгтӕ дард ласын нӕ хъӕудзӕн. Сидзӕр сывӕллӕттӕ абон уыдысты хӕрзаудӕн акцийы уазджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы стоматологон поликлиникӕйы сын сарӕзтой медицинон ӕркаст. Дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ ӕрбацыдысты сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны ӕмӕ реабилитацион центр Доброе сердце хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕмткӕй райсгӕ уыдысты фӕндзай сабийӕ фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕндӕгты дохтырмӕ ӕрбацӕуынӕй алы сывӕллон дӕр тӕрсгӕ кӕны. Уый тыххӕй сын бацӕттӕ кодтой ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Сывӕллӕттӕ иучысыл куы фӕуӕндон сты, уӕд дохтыртӕ дӕр сӕ куыстмӕ бавнӕлдтой. Ахӕм мадзал сарӕзтой фыццаг хатт. Поликлиникӕйы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕнды акци ӕрвылазон саразын. Мах ӕрхъуыды кодтам сывӕллӕттӕн, сидзӕр сывӕллӕттӕн, кӕд уонӕн сӕ бон нӕу сӕ мадмӕ, сӕ фыдимӕ ӕрбацӕуын ардӕм. Цӕмӕй сын сӕ дӕндӕгтӕм бакӕсӕм, фенӕм сӕ, саразӕм сын, цы сын хъӕуы кӕнын. Уый нӕмӕнг хъуыддаг у, цӕмӕй сын цӕмӕй рагацау сӕ дӕндӕгтӕ фенӕм, цӕмӕй сын фӕстӕ рискӕ ма кӕной, уый тыххӕй. Дыгургом археологтӕ дӕсгай азты къахынц, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕ. Хуымӕтӕджы нӕ. Сӕ къухы бафтыд нӕ дуджы размӕ 60, 70 ӕнусы хъобайнаг культурӕйы историон дзаумӕттӕ ссарын. Цы сын бантыст ссарын ӕмӕ сӕм цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахӕм куыстытӕ кӕнгӕйӕ нӕмӕн хъуамӕ уай быхсон ӕмӕ фӕразон. Алцыдӕр у ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын. Уымӕ гӕсгӕ ацы бынӕтты иртасӕн куыстытӕм хъӕуы арӕхстгай ӕвналын. Археологон куыстытӕ ам 30 азы цӕуынц. Ӕппӕт уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд цалдӕр цымыдисаг культурон цыртдзӕвӕны ссарын. Зӕгъӕм, дӕсныты горӕт кӕй хуыдтой, уый. Ацы куыстадон поселок хуыйны Сауар, хауы Хъобаны культурӕмӕ. Историон иртӕстытӕм гӕсгӕ уыд нӕ дуджы агъоммӕ фӕндзӕм-цыппӕрӕм ӕнусы. Археологтӕн бантыст дыздурынгӕнӕн ӕрмадзы сбӕрӕг кӕнын. Ныртӕккӕ дзы бӕлвырдӕй зынынц уыцы дӕсӕй цыппар. Ам цы дзаумӕттӕ кодтой, уыдон ӕппӕт Дыгургомыл парахат кодтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм егъау куыстадон поселок хӕхбӕсты иунӕг ӕмӕ фыццаг у. Цы уавӕры ӕрхӕццӕ ис ныры дуджы онг, уый дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Историктӕ дзы ссардтой дӕсдургӕнӕн, аст металлургон, дыууӕ стджытӕй нывӕфтыдтӕ кӕм кодтой, ахӕм ӕрмадзтӕ. Уыдис дзы фондз культурон центры дӕр. Ахӕм историон ӕвдисӕнтӕ-иу кӕд ссардтой, уӕд уый рагон бердзенаг ӕмӕ ромаг куыстадон кварталты. Археологты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бынат хъуамӕ ӕнӕмӕнг суа музей. Ну, будет большой, скажем так, грубейшая ошибка. Ацы ранӕй музей арӕзт куы нӕ рцӕуа, уӕд уый стыр рӕдыд уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ нӕдӕр Кавказы, нӕдӕр Кавказмӕ хӕстӕг рӕтты нӕй. Куыстытӕ кӕронмӕ кӕд фӕуыдзысты ӕмӕ сӕ цас бахъӕудзӕн ам бафӕстиат уӕвын, уый ничи зоны. Поселочы фӕзуат цас уыд, уый дӕр ныридӕгӕн бӕлвырд нӕу. Цымыдисаг культурон цыртдзӕвӕн бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕрӕмбӕрзынц полиэтиленӕй, алывӕрстӕ ӕрӕхгӕнынц дуртӕй, кӕмдӕрты сыджыт дӕр ӕркалынц. Археологтӕ зӕрдӕ дарынц, ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты фӕрцы горӕт фидӕны музейӕн сӕ бон бахъахъхъӕнын суыдзӕн. Йӕ фӕзуат чысыл нӕ уыдзӕн, стыр историон нысаниуӕг ын кӕй уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа ӕмбӕрзт. Дело в том, что печи, они... Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ пецтӕ ам ӕлыгӕй конд сты, сӕ бындур та дурӕй. Уымӕ гӕсгӕ музей уынджы арӕзт куы рцӕуа ӕмӕ йӕ куы ницӕмӕй бамбӕрзӕм, уӕд дзы ницы баззайдзӕн, хъӕуы йӕ ӕрӕхгӕнын. Объект бахӕсдзысты иумӕйаг паддзахадон реестрмӕ. Цӕмӕй йӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕмыл банымайой, уый тыххӕй саразын хъӕуы сӕрмагонд экспертизӕ. Фӕлӕ уыдӕттӕн ӕхца нӕй. Республикӕйы бюджет Дыгургомы цы археологон иртӕстытӕ цӕуынц, уыдоныл нӕ ахады. Он, к сожалению, у нас никак не попадает под Мах археологон иртӕстытӕ иунӕг программӕмӕ дӕр нӕ хауынц. Чи зоны нын искуы радих кӕной фӕрӕзтӕ, цӕмӕй регионалон нысаниуӕг ныффидар кӕнӕм. Гӕнӕн ис, ӕмӕ федералон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, ахӕм ног дӕр нын радтой. Уый аккаг у. Куыстытӕ бакӕныныл архайы стыр къорд паддзахадон историон музейы кусджытӕ ӕмӕ бархионтӕ. Уыдонимӕ ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Сӕхи хардзӕй сарӕзтой историон комплексы макет, 3D-хуызӕй сног кодтой. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ историкон-культурон экспертизӕйы тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иртӕстытӕ сӕхӕдӕг дӕр саразиккой, фӕлӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыйбӕрц нӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕм, уый уавӕр фӕрогдӕр кӕнид, уымӕн ӕмӕ се стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй музейон комплекс саразой. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чиныг бакӕс, ӕхсӕнадон бынаты йӕ бамбӕхс ӕмӕ уый тыххӕй социалон хызӕгты фехъусын кӕн. Ахӕм куыстыл хӕст у Датеты Аннӕ. Уыцы хъуыды йӕм дыууӕ азы размӕ сӕвзӕрд. Акцитӕ аразын райдыдта ацы аз ӕппӕтуӕрӕсеон форум «Территория смыслов»-ы куы бацархайдта, уӕд. Уым ма йӕхицӕн иу ӕмзӕрдион ссардта. Йӕ фӕлтӕрдзинад Аннӕ сразӕнгард кодта ӕмӕ йын бантыст. Ныридӕгӕн сарӕзта дыууӕ акцийы. Ӕртыккаг та йӕ зӕрдӕ ис сентябры. Чингуытӕ ӕвзаргӕ кӕны. Цы чиныг лӕвар кӕны, уый фыццаг йӕхӕдӕг бакӕсы. Ахсджиаг ын у комкоммӕ бастдзинад. Зӕгъӕм, чиныг чи ссара, уый йӕ хъуамӕ бакӕса ӕмӕ йын йӕ автормӕ ныффысса. Хӕрзаудӕн акци Аннӕ фӕнд кӕны дарддӕр дӕр аразын. Ӕхсызгон хъусынгӕнинаг национ хуызы дзаумӕттӕ чи уарзы, уыцы адӕмӕн. Канцелярон дзаумӕттӕ ирон символикӕимӕ ныр ис балхӕнӕн ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы цы ног дукани байгом, уым. Хъуыддаг сарӕзтой рауагъдад Перойы кисть ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд Арт Хур. Ахӕм фадат сын радта сӕ фӕлтӕрдзинад. Дыууӕ азы размӕ ма рауагътой тетрӕдтӕ ӕмӕ боныгтӕ Хетӕгкаты Къостайы сурӕтимӕ ӕмӕ Нарты кадджыты фӕлгонцтимӕ. Дуканийы хицӕуттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ продукци хорз уӕй кӕны. Дарддӕр фӕнд кӕнынц рапарахат уӕвын. Ныридӕгӕн ма дзы балхӕнӕн ис уӕлӕдарӕс дӕр национ символикӕимӕ. Ууыл куыд зӕгъынц, афтӕмӕй не рлӕудзысты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.